Nobi ókkole cópnot deikké dé óile honódin misá óit no fare, ziyán deikké yían sóitto. Yían ki bái? Sóitto. Ummot ókkole cópnot deikké dé óile tin dhoilla óit fare. Ek nombor or maze onor cópne cóitani. Uggwá cóitani cópno asé. Ki cópno? Cóitani cópno. Musolmanor jamaat, dui nombor or maze ar uggwá asé dé onor cópne hiyali. Cópne ki? Hiyali. Ar uggwá asé dé cópne rahmani. Hoddúr óiye? Tin dhoilla. Uggwár nam óilde cópne hiyali. Dui nombor or maze cópne cóitani, tin nombor or maze cópne rahmani. Hoddúr óiye? Tin dhoilla. Yían kengóri kengóri óttar soya. Honnúa hiyali, honnúa cóitani, honnúa rahmani soya. Musolmanor jamaat ól, dini din bór tuñí duanor maze boi boi sokka karaila. Ki karaila? Sokka karaila. Hotát gorí onor raitor 11ta baze duanottún uçiyóre góror maze zai gúm giyé dé cómor maze, ó bazi, cópnor maze dekódde solo buli hoiyóre uggwá 305 hoódde dekíla. Ibáre óilde cópne hiyali buli hoó za. Ki hiyali? Cópne hiyali kiyá? Tuñí neródde yá. Ítara kafara no failam. Kiyólla 500 tiañ arai failam de. En ten bari bari no gúm giyé de. Etolla gúm giyé de, dekí de ki kela? Sokka kela, ere hoór buli. Solo. Uggwá 305, 205, en hoódde bou hoódde ki 205, benga gore, hono bole giyé dhaki de. E bari dhaki de, de, kela de dekí de. Ye ki dekí de bola? Kela de dekí de. Ibá cópne ki? Hiyali. Tuñí hiyal gorí gorí neiccó diyo, deikkó diya. Dui nombor or maze cópne cóitani, ar uggwá cóitani cópno asé. Ibá óilde cópne cóitani de yían kene buzíban, tuáñr ekkán onor gunári de endilla ekkán cópno dekíban. Gunári de endilla ekkán cópno dekíban. Otóba din dórmor maze agat lage de ekkán cópno deikkó dé óile, buzí loiba de iín óilde bekkín cóitanor dúka, ar kessú no. Iín cóitanor ki? Dúka. Musolmanor jamaat, onorare mesal dile buzí fariban. Zen, uggwá sóna. Cópne cóitanir uggwá mesal óilde, musolmanor jamaat, tuñí gúm giyé de cópno, gúm giyé de cómor maze cópno dekódde nizor fua duniyaittún entekal ói giyé goi. Gunári né laf? Mató na. Nizor fua duniyaittún mori giyé de tuñí zettór maze cópno dekílan. Buzí loiba de iín óilde cóitanor dúka, ar kessú no. Buzí loiba de yián óilde cópne cóitani. Tuáñr gunári ódde zeén niki tuáñr gór furi zargói de cópnot dekíla, tuáñr uggwá fua mori zargói de cópnot dekíla, tuáñr bouwor hanor nakor córno gín dahati gorí loi zargói de cópnor maze dekíla, tuáñr gunári ódde cópnot deikkó de óile buzí loiba de iín óilde bekkín cóitani. Iín hone dahádde? Cóitane dahádde. Musolmanor jamaat ól, ar uggwá mesal loiban, din dórmor agat óiye dé óile, din dórmor nuksan óiye dé óile, dek buzíba de yían cópne cóitani. Zemon, tuñí gúmor maze dekódde uggwá alemore dari sai dóri maródde cópnot dekílan. Gom né hóraf? Kene mató na? Hóraf. Islam dórmor maze moloi ókkolore beizzoti gorón nan jaiz asé né? Mató na. Jaiz asé? Musolmanor jamaat ól, moloi ókkolore gail diyé dé óile, moloi ókkolore gail diyé dé óile, bou táile naki sára ói zaiboi? Kene mató? Sára ói zaiboi. Edin na añáttun ekzone fusár gorédde, hoódde huzur, moloi ókkolore gail dile kiyólla bou sára ói zargói de yián nan no buzilam. Añí hoóidde, ihanatul ulamai kufrun. Alem ulamare ihanot gorón. Honó uggwá alemore maijjé mani ibare dei faijjé de naki ihanot goijjé de hon sai? Ihanot goijjé de no? Tar mani alem uggwáre cóñço banai de ihanot goijjé de, yián óilde kuferi, yián óilde ki feri? Kuferi. Tar mani tuñí uggwá alemore maijjó mani alemore beizzoti goijjó, tuñí kuferi goijjó. Tuñí zodi kuferi goijjó de óile tuñí kafer ói giyói, kafer óiye de óile bou táibo naki sára ói zaibo? Bou íba musolman né kafer? Musolman. Tuñí kiyá? Kafer ói giyói goi. Kafer ar de musolmane neka fik asé naki báñgi giyói goi? Báñgi giyói goi. Etolla buli tuáñttún abar notún iman ana foribó, neka yó gora foribó. Iman ana foribó, neka yó gora foribó. Etolla bou sára ói zaibo de. Ar Allah bazi firolle maskari. Dacá gorar de. Alem ulamare fit baite sar de hodún, thík né bethík hon? Tará to pawar nai de ba. Itará beton hom, hodún. mace 3000 tiañ, 3000 tiañ de 3000 tiañ, ere 1500 tiañ, baki táke 1500 tiañ, nabad faile ere 50 tiañ masán bára. Endilla kene aram ono mare dam no de manúic gún hoi no fari. Allahu Akbar. Otoso unor beton beci no accíl de. Kiyá? Tuáñr fuaye Allah sinile, tuáñr fuaye nobi sinile, tuáñr fuaye baf mar somman gorani sinile, har maiddome? Ulama keram ókkolor maiddome. E alemor beton ken 3000 tiañ. Ó iskulot foradde 1 gonta foraile, dinor maze 1 gonta foraile macot 1000 tiañ di faror. Thík né bethík? Hoó na? Iín ene aró doca gurar de, Rohingya unor doca gurar de hoidde. Dinor maze matro 1 gonta fonná fora Ingrazi, mace 5000. Tiañ yó mac fura 1000 di faror, unore no foraibo. No mato wa? Góror maze ek gór bole 50 tiañ, ekzon 50 tiañ no, hoçé? Moktobot. Moktobor maze ekzon 50 tiañ no, ek gór 50 tiañ. Allahu Akbar. Ek góror maze fañszon asé, lenda ya, tará uggúa fetto ya, uggúa lenda ya, uggúa endilla mikká, beggún miliyóre same górot hodún kiyamot zagói bái. Ín beggún gorí bole mace 50 tiañ, ere 50 tiañ ken faran no óile hoba de, macor maze no de, dui macot de de bái. Asé né naki nai? Doca gurar de naki thík asé de? Doca gurar de. Allah añára beggúnore alem ulamare kodor gorí faribálla toufik dan gorouk, amin hoó. Amin. Musolmanor jamator cópno ummot ókkole dekíle hoçoilla hoilam? Tin dhoilla. Ek nombor cópne hiyali, dui nombor cópne cóitani, tin nombor cópne rohmani no hoi de diya, ye diyan hoi di. Cópne cóitani, din dormor agat óiye cópne cóitani. Yián ki dekíyo de cóitani, dekíyo de cóitani zamela goijjé de. Tin nombor or maze cópne rohmani, cópne rohmani alhamdulillah. Musolmanor jamaat, tuñí cópnot dekó de cúndor gorí uzu banaiyóre mosjidor maze eka eka boiyóre Kuran telawot gorór de cópnot dekílam. Ki dekíla de? Kuran telawot gorór de cópnot dekílam. Hotát gorí cópnor maze deké de 10,000 tiañ hóros goríyóre maik ták aníyóre ekkán wazor mahfil gorór de cópnot dekílam. Mufassirine keram ókkole formar de yián óilde cópne rohmani, yián óilde bála ham. Bála ham dahái de Allah, tuáñr ekkán bála hamor mikká ki de goijjé de, mutawajji goijjé de, rasta dahái diyé de. Buzó? Etolla buli musolmanor jamaat, bála ham deikkó de ibá cópne ki hoilam? Rohmani. Ummot ókkolor cópno tin dhoilla óit fare de, kintu nobi ókkolor cópno tin dhoilla na naki ek dhoilla? Ek dhoilla. Ziyán deké yián cóitto, yiánor maze hono bezal nai. Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame cópnor maze deké de buli, nizor fuare hoó de, "Ya bunayya, ó Azaror fua." Ibá Azaror fua noó? Onor 90 bosór foijjonto fuaindor fotokopi no deké, dari fagi giyé goi, sul fagi giyé goi. Eto dinor maze córno sandor moto Ibrahim aláihis salatu wassalam uggwá fua faiyé de, zibar nam ki nam? Ismail aláihis salatu wassalamor fit bodoli bodoli no, añárar Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé de har bongsottún? Ismailor bongsottún. Ekka ekka dami fua na naki beci dami fua? Bunayya no óibo na, adoijja fua no óibo na ibá? Arobi mani ya bunayya mani ó adoijja fua. Ya bunayya mani ki bái? Ó adoijja fua. Ya bunayya, ó añár adoror fua. Inni ara fil manam. Añí cópnor maze dekí de, anni azbahuka, ke main tujhe zaba kar raha hun. Mone hoilé de, Ibrahim aláihis salatu wassalam hoó de, inni ara fil manami, añí gúmor maze dekílam de, anni azbahuka, ke main tujhe, mujhe dekha, azbahuka, tujhe zaba kar raha hun. Añí nizore nize dekilam de, añí tore ki gorir? Zoba gorir de cópnot dekilam. Yián to hokkán hotá monot raiba. Ek nomboror maze zorai felai de cópnot dekile naki zorar de cópnot dekile? Iín samne raiba, ar to hotá buzai di. Iín raiba ya. Zorai felai de dekile naki zorar de dekile? Zorar de dekile. Musolmanor jamaat ol, nizor fuare zettót maze hoilum, Hozrot Ismail aláihis salatu wassalamore zorai felaito hoó de nizor adoror fuare boro forikká naki cóño forikká? Boro forikká, bout boro forikká. Ismail aláihis salatu wassalamore bole hoónor baade, zen bafor en fua, zen futor en baf. Namatu ba, zen bafor en fua. Baf zodi sokka kuroi dóile fuaye sokka kuroibo. Baf zodi kawalot dóile fuaye kawal bone. Baf zodi wayes bone dóile fuaye wayes bone. Asé na naki nai? Asé? Asé na? Uán thík asé, baf sokka kur, fuaye sokka kur, yián bone, thík asé. No mate. Ónor baf ki gur? Baf cúñçakur, fua yó cúñçakur bone, yián thík asé. Tobe ekkán hotá óilde, baf zodi boro alem ói de, fua boro alem bonibo, yián beci hom. Yián beci ki? Duniyat saiyó na. Añárar Arkanor maze zin dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, unottún fuain, mani cótkara atikká ekzon uccé de gom fuain, ar bekkún damic. No mate ká? En ká honi bari ain. Allahu Akbar. Musolmanor jamaat ól, buzáite zailam de. Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalame nizor fuare hoódde, "إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى." Ó Ismail, tuáñre añí hoilam, tuáñr rai ki? Ebar ekká gorí pec goró sai. Tuáñr rai ki? فانظر ماذا ترى. Tuñí ki rai diba, ekká gorí tuñí nize sinta gorí so. Musolmanor jamaat ól, zeén bafor eén fut hoilam de. Etún mazé Ismail aláihis salatu wassalam hoódde, "Ó abbu, يا أبت افعل ما تؤمر." Ó abbu, افعل, تو کر لے ان تمام کاموں کو جس کے بارے تجھے حکم کیا گیا۔ Ó abbu, tuáñre ze somporke hukum gorá giyé, yián tuñí gorí faribá. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó abbu, tuáñre zoraite óile zorai faribá, hono osubida nai. Kiyólla hoi faro né, añáre tuñí sobor goróinna ólor bútottún faiba. Subhanallah, hono bái. Ismail óile no óibo né? Kiyá Ismailor feçottún aiccé de? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam aiccé de endilla, endilla Ismail no óibo? En no óibo né? يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Ó abbu, tuáñre za goitté hoiyé ta gorí felo, hono osubida nai, hono osubida nai, añáre sobor goróinnar bútottún faiba. Musolmanor jamaat ól, zoba goronor kaida hondilla óiye hoi faro né? Nizor adoror fuare hono kiyá uggwá suñe dóile udda foran sulor agat zagói bái. Nizor fuattún gazor uiththé de óile nizor foran sulor agat zagói bái. Óne naki noó? Fuaine óile tará fuaine faro. Añáttun fua dhoóñr ziba asé Muhammad Umair, íbattún beci thánda laiggé, cóñço táite. Cóñço táite mane ki, buro ói giyé de na? Ye 4 bosór ói giyé de. Bosór 1.5 bosór ói giyé, iya, iya. Ei na thánda lagi zagói, nihái dhoóñr ói zagói. Añí Allar hañsé hoitam, "Ó Allah, tottún añí dua gorí de Malik. Añár fua uwar ocúkkán bála gorí de." Allah, za niyác dhoóñr ówa foré, za thánda laga foré, za gazor ówa foré, Allah, añár fua uwar nodis bekkín añáre de, tar baade fua uwa bála gorí de. Bastob hotá hoiddé, añí Allaré bar bar hoitam de. Musolmanor jamaat, endilla nizor fuar gazor, nizor fuar hañcani, nizor fuar thánda nize loibolla toiyar ódde ador zara naki dei no fare de? Ador zara. Añáttun to aró óibar Allar hukum, Allar hukum option accíl, óite óite ehón maze tin nombor ottu óile alhamdulillah. No mate, tin noi. Kintu Ismail Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam ottún burar obostá maze. No buzó ba? Hozrot Ismail aláihis salatu wassalam óiye de añár fuattún mare beci ador zara óibo na? Ibare ó Allah hoódde zoba goráibolla forikká dhoóñr né naki cóñço hon sai? Bout boro forikká. Musolmanor jamaat ól, Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam hoódde, "Malik, añár adoror jinis bóle zoba goráibolla añí toiyar ói giyí goi, añár holizar tukurare soóñraibólla bóli añí toiyar ói giyí goi." Baccaye hoódde, Hozrot Ismaile hoódde, "Abbu, tuáñttún hono osubida nai, zoba gorái faribá." Hozrot Ismail aláihis salatu wassalam hoódde, "Abbu, ekkán hotá mani raikbán. Zoraibá de asé, añáre ekká gorí háttán bañdí felaibán, théngin bañdí felaibán." Hoódde kiyá? Hát bañdíba, théng bañdíba, bañdíyore ekká onor uñth goríyore neçaibá. Keéngorí neçaibá? Uñth goríyore neçaibá. Kiyólla hoi faro né, zodi añáre mukkán uore mikká gorí sóol zoñra de endilla zoñrot dóri, goru zoñra de endilla zoñrot dóri, añár muk loiyóre, tuáñr muk loiyóre dákka háibo. Ó abbu, etolla zoñraibar somot maze tinnán ham goríban. Ek nombor maze abbu, añár théngin bañdí felaibán. Théng no bañdó de óile zoñronor baade théng thung laram maze atikká zodi añár théngor bari tuñí bafor gaf maze bazar de óile, añár fokkottún tuáñr hañsé ekkán biyadobi óibo de, etolla bóli fare. Abbu onuród gorídde, zoñraibar cómot maze théngin ekká bani felaiba. Musolmanor jamaat, dui nombor maze háttin bani felaiba. Kiyólla hoi faro na, tikka hoi no faro, añáre zoñraibar cómot maze hát zodi kúla táke de óile, hotát gorí Allar hókum aiccé, Allah hókum goijjé de yián tui gorí no fariba. Kiyólla hoi faro na, tikka añí háte onor hát dóri felaiyum, suri dhákainto no diyum. Etolla buli añár háttin bani felaiba. Tin nombor maze añár sókkun bani felaiba, kiyólla hoi faro ni? Sók zodi kúla táke de óile, abbu, zoñraibar cómot maze añár muk loi, tuáñr muk loi zettót maze dhákka háiyo, etún maze añár sókottún zodi faní aiyé de óile, ó abbu, tuáñttún atikka fet furiyóre zoñraito mon no óibo. Allar hókum furon gorí no fariba, añí yó gunagar óiyum, tuñí yó gunagar óiba. Etolla buli abbu, sókkun ekká bani felaiba, zate muge muge dhákka no hába. Musolmanor jamaat, etukkún maze Hozrot Ibrahim aláihis salatu wassalam bóle hát bani felaiyó, théng bani felaiyó. Hozrot Ismail aláihis salatu wassalamor sók banonor baade Hozrot Ismail aláihis salatu wassalamor bóle neçaiyóre zoñraibálla buli surigan hátor maze loilo. Ki fela diya? Yar age tuáñra hotá hoilam monot asé né? Zoñrai felaiyóre sókkun